huin mingh ndau wuov siang-mbuox nyei die maa wuov bung ndau wuov laengz zingh. Hnangv naaiv nor tov huin nzuonx yietc zungv ndau wuov kuv kaeqv nyei nza'hmien wuov bung laengz zingh. Tov bun i hmuangv nor huin faaux naaiv, faaux naaiv jiex, faaux jiex diex. Hnangv naaic nor, taux naaiv mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo mangc faaux siang-laangh caux siang-mbuangz. Taux naaiv nor, ndau wuov yie tov naaic bun taux yie naaic gaax siang-laangh wuov bung nor maaih deix waac oix naaic. Liuz aeqv, taux naaiv nor mbuo yietc zungv mienh muoz-doic tengx jienv muangx yaac zoux zorng-zengx. Taux naaiv nor yie tov naaic ndau wuov siang-laangh wuov bung, Aa Fongc aac, weic haaix diuc ndau wuov meih oix hnamv nyei? Mbuo tengx jienv muangx oc. Weic haaix diuc ndau wuov meih hnamv nyei se yiem haaix norm dorngx ndau wuov weic zuqc meih cingx daaih hnamv oc. Ndau wuov siang-laangh gorngv ndau wuov nyeic longx. Taux naaiv nor yie tov naaic siang-mbuangz ndau wuov nyanc weic haaix diuc ndau wuov meih yaac oix hnamv Aa Fongc ndau wuov cingx daaih ndau wuov buangh duqv Aa Fongc ndau wuov mbuo taux ih hnoi nor dorng jaa. Weic haaix diuc ndau wuov nyeic yaac hnamv Aa Fongc yiem haaix norm dorngx liuz aeqv, zoux bun meih hnamv liuz aeqv, oix bun meih ndau wuov dorng jienv jaa benx meih nyei cai-doix. Bun mbuo nor ndau wuov zoux muoz-doic mbaaix buoz bun nyeic ndau wuov haaix dauh duqv naaiv joux waac. Hnangv naaic nor ndau wuov mv hnamv nor fai, fai nor guai longx. Mv baac haaix nyungc ndau wuov hnangv naaic nor, taux naaiv nor yie aengx naaic, yie naaic ndau wuov siang-laangh, Aa Fongc aac, meih hnamv ndau wuov nyeic yietc seix nyei fai? Yie laengz hnamv yietc seix. Mbuo yietc zungv mienh muoz-doic duqv haiz Aa Fongc laengz gorngv ninh hnamv ninh nyei auv, ninh nyei auv nyeic yietc seix. Ndau wuov yie naaic ndau wuov siang-mbuangz wuov bung, nyeic meih hnamv Aa Fongc yietc seix nyei fai? Meih laengz hnamv Aa Fongc yietc seix nyei fai? Hnamv. Laengz zingh ndau wuov mbuo duqv haiz oc. Yie tov naaic, Aa Fongc aac, ndau wuov mv gunv gorngv nyeic, jomc fai butv baengc, aax mangc, meih corc hnamv ninh nyei fai? Ndau wuov mbuo yietc zungv muoz-doic haiz gorngv ndau wuov Aa Fongc laengz gorngv, mv gunv butv baengc fai jomc, liuz Aa Fongc yaac hnamv nyeic nyei. Wuov nyungc nor yie tov naaic ndau wuov siang-mbuangz, nyeic ndau wuov meih hnamv Aa Fongc a'hinv norm ziangh hoc, se gorngv Aa Fongc nqa'haav jomc daaih fai ndau wuov butv baengc daaih, nyeic corc hnamv ninh nyei fai? Hnamv jienv. Laengz zingh oc. Mbuo yietc zungv muoz-doic duqv haiz ndau wuov ninh mbuo i hmuangv laengz nyei waac. Liuz zien-zien nor bun mbuo yiem seix zaangc naaiv ndau wuov, weic haaix diuc mbuo zuqc dorng jaa? Weic zuqc dorng jaa se laanh tengx laanh. Weic zuqc mbuo naaiv mau haic liuz aqv, mbuo cingx daaih horpc zuqc laanh tengx laanh, auv tengx nqox, nqox tengx auv, meih tengx yie, yie tengx meih, mbuo cingx daaih haih ceix duqv ndau wuov jaa-dingh faaux daaih. Hnangv naaic nor, taux naaiv nor bun mbuo, ninh mbuo bun mbuo zungv muoz-doic mangc fai naaiv jiex daaih ndau wuov ninh mbuo tiuv buoz-ndoqv nzaeng weic zoux zorng-zengx gorngv yiem ih hnoi mingh ninh mbuo se maaih auv maaih nqox nyei mienh oc. Hnangv naaic nor taux naaiv bun ninh mbuo i hmuangv nor ndau wuov dangh buoz-ndoqv nzaeng. I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, we'll have it all. Yiem ih hnoi mingh nor ndau wuov, A Fongc yaac maaih auv nyei. Yiem ih hnoi mingh ndau wuov, Nyeic yaac maaih nqox nyei. Hiuv duqv nyei fai? Hnangv naaic yiem naaiv mingh nor ndau wuov, mbuo maaih auv nyei mienh liuz oix zuqc zoux haaix nor? Mbuo oix zuqc ndau wuov hnamv mbuo nyei auv. Yiem naaiv mingh nyeic nor ndau wuov maaih nqox nyei liuz, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei nqox. Weic zuqc mbuo mv gunv gorngv mingh taux haaix liuz, mbuo zuqc mingh duqv dorh duqv nor, mbuo zuqc haaix nor dorh mbuo nyei auv caux jienv mingh. Dorn juangc laangz maaih camv buangh gemh dauh, dongh meih ganh nduqc dauh horpc fiem. Nziex meih yiem Namh Ging koi ngaanc daaih fai, yie cingx maiv buatc jiex meih niaa. Mienh hnangv meih ziangh daaih gengh njang-laangc, houv saeng yaangh gengh kuv hnamv gengh kuv qamv. Oh my gosh, you look so fine. Will you be only mine? Mangc ndongc haaix yaac gengh haiz oix. Maaih hnoi yie oix caux meih benx cai-doic, lomh nzoih hnamv doic maiv bun mbuo leih go. Benx auv-nqox yietc liuz yietc zeiz, gengh hnamv dengv meih ganh nduqc dauh. Bueix lungh muonz.